يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. يسعد بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба динна бусалба саго Ӏамадар а, иза Ӏилма хьехаш йолу моттиге бусалба нах вӀашагӀ беттабалар а доккха дозалла долуш хӀума ду. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба нах Делан цӀарах маьждиге вӀашагӀкхетар ма бац уьш Дела хьохаве аьлла. Хьехам бар дале, Къуръан дешар дале, молла Дела хьохавар дале, царна малейкаш го беш мара. Царна тӀехь Делан къинхетам Ӏад белхаш мара. Лакхахь волчу Дала цу нахаца сигаленашкахь долчу малейкашна хьалхашка куралла еш мара, йоху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба дин хьо дувца велча доккха дин ду. Бакъду, пайхамарах хоттадина долуш долу дувцар, цу элчанца хоттадина долуш долу хӀума, цуьнца дузадина долуш долу хӀума, иза ши тайпа хӀума ду иза. Цхьа моллагӀа долу хӀума санна дац иза элчанца хоттадина долуш долу хӀума, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза элча вовзар а, иза элча бусалба наха цуьнца хоттадина долуш долу хӀума дувцар а, цуьнца цу бусалба наха сакъердалар а, иза ийманех хӀума ду иза, ийманех эггара лакхера, ийман гучудоккхучу белхах болх бу иза. Дала йоху Къуръан чу: «يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا». Ва пайхамар, йоху, оха хьо вайтав, йоху, цу наха юкъе, хьо тешаш волуш, цу халкъана юкъе тешаш волуш вайтав оха. Кхаъ боккхуш вайтав оха, кхерам луш вайтав оха царна. «وداعيا إلى الله», АллахӀан динна нах тӀебехаш вайтав оха. «وسراجا منيرا», лепаш болуш болу кхерам бу хьо, царна некъ сийрда боккхуш, царна бакъдолуш долу дин билгалдоккхуш, лепаш болуш болу кхерам бу хьо, йоху вай элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лакхахь волчу Дала хитӀаб деш. ТӀаккха иза эггара сий долуш долу дегӀ ду иза, цул сий долуш долу дегӀ Дала хьалакхелла дац. Эггара везагӀа вар ву иза бусалба сага тӀехь декхар долуш иза дукха веза. Декхар долуш иза дукха веза. Цунна иза, цу элчанца безам цу бусалба саге дукхагӀа мел хуьлу, чӀогӀа мел хуьлу, лакхахь волчу Дала цу бусалба саге ийман чӀогӀа деш. Иза бахьана долуш иза пайхамар вовза веза бусалба наха. Иза вовзар чӀогӀа дузалуш хӀума ду иза, иза элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, везаваларца. Иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь дукха веза яхе, иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьуна дукха везар хьан хӀума дац, иза хьуна ца вовзий. ВаллахӀи, саг хьуна дукха веза валча, Дела, суна хьанех дукха веза аьнна ахь аьлча, саг хьуна валла вовзаш ца хилча, мича дукха веза ву хьуна? Хьуна мала ву хац хьуна, я цуьнан куцаш довзац хьуна, я цуьнан оамал йовзац хьуна, я иза мала ву хац хьуна, цо фу леладет хац хьуна, дуьхьал хьанех яхаш ца йовзаш, сан хьанех ву, иза суна чӀогӀа дукха веза аларах, иза элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьуна ца вовзий нагахь санна, цу масалца гучудергду хьуна, иза элча веза яхар хьан дес къамел долиг. Иза бахьана долуш Ӏаламнах дукха белхий детта, жайнаш яздетта, элчан куцаш дувцуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана вай деша дӀадоладергдолу жай имам ат-Тирмизи яхаш волчу Ӏаламсаго, рахьимахуллахӀ, боккхийчу Ӏаламнаха Ӏаламсаго, ас-Сунан яхаш долу, элчан хьадисаш гулдеш жай яздетта цо. Цо яздетта къаьстта элчан оамалаш хьохаеш долу жай яздетта цо, Аш-Шамаилул Мухьаммадийя яхаш. Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оамалаш, цуьнан гӀуллакхаш хьохадеш долу жай ду цо яздетта. Цхьа 400 сов хьадис ду цо чу хьоходехь. ТӀаккха иза жай, иншааллахӀ, дувцургда вай, иза вай харжар бахьана ду, имам Ибн Касира иза йоху, Дала къинхетам болу цох, дуккхачу Ӏаламнаха дукха белхий детта хьуна йоху, элчан сират тохкуш а, цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан оамал билгалйоккхуш а, дукха хьадисаш гулдетта хьуна йоху. Бакъду имам Тирмизис яздаьр мурд гидийна, атта корадаргдац хьуна йоху, цуьнгахь дукха пайдаш ду хьуна йоху, эггара дикагӀа яздаьчарех ду хьуна йоху имам Ибн Касира иза, Дала къинхетам болу цох. Иза аш-Шамаил яхаш долуш долу хӀума, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оамал яхаш долуш долу хӀума, цох маьӀна деш, иза фу Ӏилма ду иза, билгалдоккхуш йоху Абу Ӏабдуррахьман аль-Фаси яхаш волчу Ӏаламсаго: «علم بحال المصطفى وما شمل من خلق وخلق به فضل», йоху цо. Иза фу Ӏилма ду хьуна аьлча, иза Дала харжа волуш волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьал гучудоккхуш, иза хьал хьуна довзуьйтуш Ӏилма ду иза, йоху. Цу пайхамаргахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гулдан долуш долу гӀуллакхаш хьуна довзуьйтуш боху бу иза йоху. Иштта дуьйна цу чулоцуш хӀума ду хьуна, иза элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала хьакхоллар. Кхоллам бий цуьнан, Дала хьакхалла цуьнан дегӀ, цуьнан дегӀ мишта хиннад, цуьнан куцашкахь иза элча мишта хиннав, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьан курц оттий хьо велча мишта хиннав цуьнан, эрсий меттала аьлча, цуьнан образ мишта хинний билгалдоккхуш. Иштта цу элчангахь хин долуш долу гӀуллакхаш билгалдоккхуш, ши хӀума чулоцуш долу Ӏилма ду иза йоху. Цу элчангахь хьакъаьста, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьо цуьнан масал де везача, хьо цуьнан куц де велча, цуьнан ши куц ду: ас-сифатул халкъийя, ас-сифатул хулукъийя. Сифатул хулукъийя ду пайхамаргахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан оамалгахь, цо лелаяьчу Ӏамалгахь, цуьнан гӀуллакхашкахь хин долуш долу куцаш ду уьш. ХӀан, иштта вара элча аьлла, хьохвеш волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А ас-сифатул халкъийя, иза, хӀан, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта вара, цуьнан дегӀ иштта дара, цуьнан юьхь иштта яра, масала, юьхь герга йолуш вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Е бӀаьргаш Ӏаьржа дара цуьнан. ДегӀагахь со лакха, со лоха воцуш, юкъера боарам вара иза. Иштта вара иза, иштта вара иза яхаш, уьш дуьйцуш долуш долу дакъа, уьш куцаш дуьйцуш долуш долу дакъа, уьш шолгӀа долу дакъа ду. Уьш шаккха дакъа чулаьцнад укху жайно. Иза бахьана долуш, элча хьуна вовзар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шина тайпа ду. Цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тара хиннаб цхьаболу нах укху умматагахь, сибатехь. Дала хьакхаллачу цара кхолламгахьа, пайхамара тара болуш нах хиннаб, масех саг хиннав, Ӏаламнаха хьохвеш, цхьа иттех саг ву, хьанех чӀогӀа пайхамара тара вара, хьанех чӀогӀа пайхамара тара вара аьлла, хьохвеш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Царех эггара чӀогӀа, пайхамара асхьабаша олуш хиннад, эггара чӀогӀа пайхамара сибатехь тара вара малув хой шуна аьлла аьлча, لم يكن أحد أشبه بالنبي صلى الله عليه وسلم من الحسن بن علي. Ӏаьлий воӀ Хьасан вий, радияллаху Ӏанху, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йиъий воӀ. ФатӀимата Ӏаьлах хьавеана дезалхо ву-кх иза Хьасан, Хьусен. Цу Хьасанал чӀогӀа элчан тара волуш цхьа саг вац хьуна олуш хиннад Анас ибн Малика, радияллаху Ӏанху. Ӏаьлас олуш хиннад цу шен кӀентех: الحسن أشبه برسول الله صلى الله عليه وسلم ما بين الصدر إلى الرأس. Цу укху Хьасане элчан тара хилар мишта ду хьуна аьлла аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан накъагара кертиг кхаччалц долуш долу цуьнан дегӀан дакъа дий, накъагара хьаволавенна цуьнан кертиг кхаччалц долуш долу дакъа чӀогӀа элчан тара ду цуьнан аьлла олуш хиннад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза ду иза дегӀагахь, куцагахь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Дала хьакхаллачу куцагахь долуш долу куц, иза ду элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏукъба ибн аль-Хьарис йолу цхьана дийнахь Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, духьа яра малхбуза ламаз а деш, маьждигера араваьллар йоху. Хьараваьлла вогӀуш, Ӏаьла хиннав, цу Ӏаьлаца цхьаьна Хьасан хиннав, радияллаху Ӏанху. Хьараваьлла ловзуш волуш бӀаьрг вайча тӀе а ваха, аса хьаьста-хьаьста аса Хьасан. Шийна балмашта, ший фортат хьатӀехвар цо, йоху аса Хьасан. ЗӀаьнга кӀаьнк хиннав аса. ТӀаккха Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийна воцуш хаа хиннай аса. ТӀаккха: «بأبي، وقال بأبي، شبيه بالنبي، لا شبيه بعلي», аьллар цо йоху. Сан да ухана хьалхара михийна хилла, аьллар цо йоху. ЧӀогӀа дийна пайхамара тара саг ву, яра Ӏаьла тара вац яра, аьллар цо йоху. Ӏаьла цуьнан да ма вий, шен ден тара вац яра, Элчан чӀогӀа тара ву-кх яра, аьлла, аьллар цо йоху. Иза ву цуьнан сибатгахь. Иза воцуш кхин мала хиннав, иза ма йиъий воӀ хиннав. МусӀаб ибн Ӏумайр яхаш хиннав пайхамаран сахьаби, Ухьуд гӀазотехь кхелхачарех ву иза. Иза вийнар Делан мостагӀа ву Ибну Къомиа яхаш цхьа саг хиннав. Иза фу саг хиннав аьлла аьлча, Ухьуд гӀазоте пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза тур Ӏаддийтачарех ву иза. ТӀаккха тӀе а ваха, иза МусӀаб ибн Ӏумайр цо вер бахьана фу хиннад хьуна аьлла аьлча, сел чӀогӀа сибатехь иза пайхамара тара волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цу Ибну Къомиас МусӀаб ибн Ӏумайр цо Ухьуде вийнав, цо Элча ву мотташ иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сел чӀогӀа сибатехь иза Элчан тара волуш. ТӀаккха Элча дӀакхалха дукха хан-зама яьлча вийнав Кабис ибн РабиӀа. Иза дӀа Басре цигахь хиннав, МуӀавия паччахь волу хан хиннай иза. Иза чӀогӀа сибатехь Элчан тара хиннав, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цигахь болуш болу пайхамаран асхьабаша олуш хиннад, укх саго чӀогӀа цецдаьхад тхо, чӀогӀа дийна Элчан тара волуш саг ву тхуна юкъе ваха вена аьлла. Цига МуӀавия тӀевийха, шен волчу хьа тӀевийха, цунна дийна, чӀогӀа дийна, лерхӀам бен моттиг йича, иза хьаьжча мелланге, цецваьлла МуӀавия цунна дуьхьал вадав, Элчан сел чӀогӀа иза тара волуш, эггара хьалха цунна бӀаьрг вийначу хенахь. Анас ибн Малик вийлха ву иза бӀаьрг вийча, муьлхха чӀогӀа Элчан тара ву-кх хӀара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ВогӀа ваха хьалхата дуьхьал ваха хьажа юккъе, шин бӀаьрг юккъе, барт баьккхира цунна йоху МуӀавията, хьол тарах дийна Элчан тара хьан бӀаьрг дийна дац цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта да иза, иза юьхьангахь долуш долу куц да. Юьхьангахьа Дала хьакхаллача кеп, сурт, амат, цуьнан саги дегӀагахь долуш долу. Цу тӀехь Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан куцаш да. Иштта вовза веза Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мишта хинна ву иза аьлла аьлча, бусалба сага, Дела, иштта хинна ву Элча, иштта хинна ву, иштта хинна ву, аьнна хьан вуьйцу хой бусалба наха. Са, вайна хой, масала, хьарний шин хаттар лел, мишта вара иза Элча аьлла аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна фатар робот хьавелла дийхьа, чӀогӀа дийхьа, белгалваьккха халкъас пайхамар асхьабаш. Иштта вара иза, иштта вара иза, иштта вара иза, иштта вара иза, иштта вара иза яхаш, чӀогӀа дукха куцаш белгалъяхац. Цуьнан маса куц долуш хьуна, бӀаьргаш мишта дара цуьнан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьхь мишта яра цуьнан, дегӀ мишта дара цуьнан, бурал мишта дара цуьнан, мосаш мишта яра цуьнан. ЦӀаскамаш мишта дара цуьнан яхаш, чӀогӀа дукха дийна куцаш белгалдаьхад пайхамар асхьабаш. Вот иза да иза, цуьнан куцигахь долуш долу, цуьнан дегӀагахь долуш долу куц. А гӀуллакхашкахь долуш долу куц, иза мала ду хьуна аьлла аьлча, иза пайхамар асхьабаш хам, цхьаццаболу асхьабаш белгалбохуш, цуьнан гӀуллакхашкахь мучӀогӀа пайхамара тара ву-кх иза яхаш. Хьузайфас йоху, Ӏабдуллах ибн МасӀудах йоху цо, радияллаху Ӏанхума. Ӏабдуллах ибн МасӀуд, иза вуьйцуш: «إنه أشبه الناس دلا وسمتا وهديا لرسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан Элчанна шен оамалгахьеи, шен гӀуллакхашкахьеи, цо лелабеш болчу дингахь лелабеш болчу цу некъагахьеи эггара чӀогӀа Делан Элчанна тарах вара Ӏабдуллах ибн МасӀуд ву аьлла волуш ханта. Ӏабдуллах ибн Ӏумарах дувцу ханта цара: «من أكثر الناس اقتداء بسيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم». Эггара чӀогӀа цу Делан Элчан ларах дӀабохучарех вара Ӏабдуллах ибн Ӏумар ву аьлла волуш ханта пайхамар асхьабаш. Иза гӀуллакхашкахь дар ду. То есть Элчано лелаечу Ӏамалгахь, Элчано леладечу гӀуллакхашкахьа цу Элчан тӀаьхьаварзар ханта цара. ТӀаккха иза цо вайна хьагуш дохку, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сибатагахь, цуьнан дегӀан куцашкахь, цуьнан гӀуллакхашкахь шина тайпа иза долиг, Элча вовзар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала иза белгалваьккхав, Къуръан чу дуккха цуьнан куцаш дийцад цу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и дакъа дийхьа, я Ӏилман дакъа, я Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куцаш довзар мел чӀогӀа лерхӀаме ду иза аьлла аьлча, цуьнан сират довзар мел чӀогӀа лерхӀаме ду аьлла аьлча, пайхамар асхьабаш, иза Элча дӀакхалхачул тӀаьхьа, СаӀд ибн Аби Ваккъасах дувцу. Цо аьлла тӀе: «كنا نعلم أولادنا مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم كما نعلمهم السورة من القرآن», аьлла йоху СаӀд ибн Аби Ваккъас. Тхо дийхьа тхайн дезала, тхайн берашта Делан Элчано даь долуш долу гӀазоташ дий? Уьш гӀазоташ цо лелабеш болуш болу некъ буцур ваха йоху Делан Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тхайн дезала аса дагахь Ӏамадора ваха йоху Элчан уьш гӀазоташ а, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вахар а. Къуръан чуьра сурат царна дагахь Ӏамадеш мо чӀогӀа дагахь Ӏамадора ваха царна иза йоху. Уьш Элчан гӀуллакхаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вай тахана, масала дийхьа, вайна хоза, да, хьанех де дийхьа, цох хьанех де истори, и масала дийхьа, эхь дан яр ца хаар, эхь дан яр ца хаар аьлли, чӀогӀа бусалба нах дийхьа, чӀогӀа терко еш, цхьацца долуш долу хӀумаш ду. Масала дийхьа, бусалба нах олу дийхьа, да, хьанех де дийхьа, тӀом малагӀчу ханна хиннаб аьлли хотту берашка, я кхинчу зӀамсагага хотту. Дела дийхьа, иштта суна хац иза мала, шара ханта хац, маца ханта хац суна, аьлла, ай, эхь ма дийца ца хаар аьлла волу алц. Масала дийхьа, хьо историк хьаьжча, Куликовская битва яхаш, битва хаза йиш хьуна? МалагӀчу шарахь хиннай иза? 1380 хиннай. ТӀаккха дика ду, Бородинское сражение яхаш, цхьаькха малагӀчу шарахь хиннай иза? А Бадр гӀазот малагӀчу шарахь хиннад? Товр из даташ дийцачаьрга хӀоттадо вай иза. Хиджрат даьча шолгӀачу шарахь хиннад. Вот иштта хила деза жоп вай яхац. Из истори ха дезац, из хар муда яхаш дац из. Бусалба саго гучудоккхуш долуш долу гӀуллакх цу элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сиратаца а, укх диненгахь, укх динен хӀумангал чӀогӀа хила деза цунна из, цо гучудоккхуш долуш долу куц. ТӀаккха элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо даь долуш долу Бадр гӀазот малагӀчу шарахь ду хац хьуна. Ӏа да а дуьйна хьанех де, масала, актера хьанега маьре яхай хов хьуна, актриса мацача яхай хов хьуна. ТӀаккха дуьйна цара истори хов хьуна, цара цӀераш хов хьуна, цара дай-ноаной цӀераш хов хьуна, цара маца дезалхой ба хов хьуна. Царца мел хоттаденна долуш долу хӀума, царца мел дузаденна долуш долу хӀума довзаш ву хьо. Но элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маца гӀазот хиннад хац хьуна. Я пайхамар дезал цӀераш хац хьуна. Я пайхамар истий цӀераш хац хьуна. Иза эхь долуш хӀума ду. Иза бахьана долуш, иза хӀума чӀогӀа дийна бусалба наха лардетта, пайхамаран асхьабаша лардетта, табиӀунаша лардетта, кхечара лардетта. Пайхамаран гӀазоташ маса хан хьуна аьлча, الفرق بين الغزوة والسرية. Бусалба наха ха том болуш хӀума ду, маса гӀазотехь хинна ву элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен динан чу йоккхуш. Цхьаболчу асхьабаша, табиӀунаша олуш хинна, 30 гӀазотехь хинна ву иза. Зайд ибн Аркъама йоху, 30 гӀазотехь хинна ву йоху элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен. Цхьаболчара 21 ду иза аьлла, цхьаболчара 27 ду иза аьлла. Бакъду, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен де долуш долу гӀазот, шен дӀа а вахана, шен куй гулдеш, цо де болуш болу тӀом, цо гӀазот аьлла волу. А сария яхаш цхьа хӀума ду, сария яхар хӀун ду хьуна аьлча, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен цига участие яй еций, шен дакъа лаьцна деций, нах дӀа а бахийта, тӀеман цхьа отряд яхийта, цхьа поход яй, масала, тӀеман, цох сария олу. Уьш 100-ел сов ду йоху Ӏаламнаха. 100-ел сов ду уьш йоху. 100 с лишним. А гӀазот элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 25 дале, 27 дале, 21 дале, 30 дале, яъни, иштта баш балар бахьана фу хан хьуна аьлча, цхьаболчу Ӏаламнаха, да, денош юкъа мара доцуш хан долуш долу тӀемаш дий, иза цхьа гӀазот лаьрхӀа хатта. Цхьана метте шозза вӀашкалатар дий, цхьана метте, масала, керстанах, бусалбанах вӀашкалатар бий, элча юкъе волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза дийна цхьаъ лаьрхӀа цхьаболчара, цхьаччара дийна шишша лаьрхӀа, иза бахьана цхьа хан башхалонаш йиш. Иза бахьана долуш йоху СаӀд бин Аби Ваккъаса сура Фатихьа дагахь Ӏомадеш мо, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀазоташ Ӏомадора ваха йоху тхайн дезала, иштта хьехар ваха йоху бусалба дин. ТӀаккха вай тахана чӀогӀа хьашт долуш хӀума ду иза. Пайхамар шен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо иза дӀавахарал совгӀа, иза шен лата долуш долу гӀазот маса ду хьуна аьлча, Ӏаламнаха иза билгалдоккху, пайхамаран асхьабаша билгалдаьккхина иза. Элча шен лата а латаш хан долуш долу гӀазот ийс гӀазот ду. Царех ду Бадр гӀазот, царех ду Ухьуд гӀазот, царех ду Хандакъ гӀазот, царех ду Хьунайн яхаш долуш долу гӀазот, царех ду ГӀазвату Фатхьи Макка, Макка хьайоккхуш долуш долу гӀазот, царех ду ГӀазвату ТӀаиф, царех ду ГӀазвату Бани Къурайза, царех ду ГӀазвату Бани Мусталикъ яхаш долу. Уьш гӀазоташ элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен де гӀазоташ ду, шен тӀом а деш, царех ду хьуна Хайбар гӀазот а. Вот уьш муха долуш долу, уьш гӀазоташ, уьш пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен турба делла, шен лата а латаш цу керстанахца, цу элчанца керстанах хьа а латаш, иштта де долуш долу гӀазоташ ду. А довза дезаш хӀумаш ду уьш, хӀунда аьлча пайхамар веза цунна Ӏа яхий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу пайхамарца хьан болуш болуш болу бала, хьан кӀезиг хилча, пайхамар веза яхар хьан бакъ хуьлуш дац. Цох хьан дуьйцу хьан мел хьаьжжа, кехат хьа а ийца, цу кехатан тӀе хьо язде велча, хьайна цу элчанах ховш долуш долу хӀума, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан куцаш Ӏа язде Ӏа хал тахана. Цул тӀаьхьа хьайн ладийгӀа ваьллинге, оцу хьадисашка ладийгӀа ваьлла, бутт баьлча, бутт баьлча, я чекхденачул тӀаьхьа юха Ӏа а хиъна, юха Ӏа яздан. Хьайн сенгахь сов ваьлла ву, мел дийхьа хьайн цу элчанах лаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фу сов даьлла, тӀаккха кхетарг ву хьо. Иштта хила деза гӀуллакх, бусалба гӀуллакх, иштта хила деза, хӀунда аьлча иза элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, каш чу вай Ӏаш дийшича, Дала малайкашка вайга хоттийта долуш долу хаттарех цхьа хаттар ду иза: «من نبيك؟» Мила ву хьан пайхамар аьлла хоттур ду. Иза хаьттар ма хаьттинге элчано йоху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «ХӀа, хӀа», аьлла чӀогӀа тухур ду цо йоху. Шега малайкаш ма хаьттинге. Элча ца вужур ву ца го. Мухь бан цуьнга йоху: «لا أدري», хаьтта цунна аьлла. Мухьаммад, пророк Мухьаммад аьлла, цуьнан цӀе ца хозуш атта керста ма чу тахана оцу заманга. Иза яхаш дац иза, пророк Мухьаммад аьлла, хьуна цуьнан цӀе хазар дац иза, я цо, иза Ӏарби хиннарг хьуна хаар дац иза. Цхьана Макка-Мадина чохь цхьана ваьха, цига дӀавелла волу саг волиг хьуна хаар дац, хӀинца тахана бусалба нах бу-кх хьуна. Пайхамар мича волу дӀавелла аьлча, КаӀбата чу волу иза дӀавелла яхаш. СубхьаналлахӀ. КаӀбата чу волу иза дӀавелла яхаш. Иза мича дӀавелла волу тӀе ца хууш бу, цхьаболуш бу бусалба нах. Иза хьуна хаар дац иза. Цхьана вайн нах вуцура хаар дац иза. Элчано йоху, со мила ву цунна ца хой, цига дӀаала жоп хӀуттур дац цунна йоху. Цо цига дӀадан долуш долу жопаг хьаьжжа мара, къемат де хӀуттур дац цунна, иза каш хӀуттур дац цунна йоху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна цунна вейза веций, шен ма-варра аса элча вейза веций, цо адда йоху. Делахь цхьа къонах вара нах вуцуш. Мухьаммад яхаш цӀе йолуш цхьа къонах вара. Аса цара пайхамар ву яхаш хазара суна. Аса цара вуцуш хазара суна. Бакъдан дуьйна, суна хӀума хаьтта цох, цох ала хӀума долуш вац цу шога адда цо йоху. ТӀаккха хала деций бусалба стеган гӀуллакх, Каш чу Ӏачу ма визинге, цу цхьана хаттаро аса цуьнан каш а, цуьнан къематде декъаза доккхур долуш хилча, дуьхьал Мухьаммад аьлла аьлча, аса кхочун бу санна хеташ, кхин цуьнца кхин терко йоцуш, вуссу стаг лела мега вац аьлла ду аса. ТӀаккха Суфьян ибн Уяйна, цо йоху, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «إن رسول الله هو الميزان الأكبر», йоху. Аса пайхамар доккха тарза ду хьуна йоху, эггара доккха долуш долу тарза ду хьуна йоху. «فعليه تعرض الأشياء», шен мел долуш долу белхаш, цуьнан цу тарза дӀададала дустар долуш ду хьуна йоху. «على خلقه», цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀуллакхаш. Хьан гӀуллакхаш хьан гуш даха долуш ду. Цу элчан гӀуллакхаш дӀатӀахӀотта долуш ду хьуна. «وسيرته», цу элчан сират, цуьнан вахар, некъ, цо оха дуьнен чохь леладеш долуш долу хӀумаш, цу дӀатӀахӀотта ду хьуна йоху. КхоалгӀа, «وهديه», цу пайхамаран некъ, цо дуьнен чохь хьадина долуш долу дин, цуьнан суннат. Цуьнга хьаьжжа, хьан гӀуллакх дӀатӀахӀотта долуш ду хьуна, тарза ду хьуна пайхамар йоху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فما وافقها فهو الحق». Цу пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀом бер ди, иза бакъ ду хьуна йоху. «وما خالفها فهو الباطل». Цунна дуьхьал яр ди, иза деха ду хьуна йоху. То есть, цу элчан гӀуллакхаш довза деза хьуна, цу элчан суннат, цуьнан Ӏибадат довза деза хьуна, цу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сират довза деза хьуна, сират яхар цуьнан биография яхар ду. Вовза веза хьуна иза йоху иштта. Иштта хьуна иза ца вовзе, тӀаккха кхочун бац хьуна йоху, хьан аьлча цуьнга хьаьжжа хӀубба хьуна Дала беш болу бекъам. Пайхамаро шен мишта вийцав, шен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куьцаш мишта дийцад цара, цу элчано: «أنا سيد ولد آدم ولا فخر». Со Адам тӀехьенан аьла ву со йоху. То есть Адамах хьан мел даьнна долуш долу адамийн аьла ву со йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولا فخر», кура лаьтта сан ца тӀехь йоху. «وأنا أول من تنشق الأرض عنه يوم القيامة ولا فخر». Эггара хьалха дуьйна, кхоана къематдийнахь лаьтта хьа а даьтта, адам дуьйна Дала хьадийна дечу дийнахьа, эггара хьалха цу лаьттара хьаара вагор Дала, хьадийна вагор со ву йоху, «ولا فخر», тӀаккха кура лаьтта йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأنا أول شافع وأول مشفع ولا فخر». Эггара хьалха шафаӀат дан дара а, эггара хьалха Дала шафаӀат де, пурам лур дара а со ву шуна йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولا فخر», тӀаккха кура лаьтта йоху цу тӀехь. «ولواء الحمد بين يدي بيدي يوم القيامة ولا فخر». Суна хьалхашка сан бен хӀугги шуна йоху. Лерхаман байракх, кхоана къематдийнахь Дала байракх бен йогги суна йоху. ТӀаккха дуьйна кура лаьтта шуна йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хьо пайхамар вовза хьо велча, цу пайхамаро шен вийцаш бес вовза веза хьуна иза. И пайхамар асхьабаш вийцаш бес вовза веза хьуна. Аса хьагуш доккху оха хьадисо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьавалар моттиг мала ханне: «إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل». Кинана ИсмаӀил дезалагӀа харжа йоху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ИбрахӀиман воӀ ИсмаӀил вий, цох хьавеана ву вай Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен мичахьара хьавеана ву хейта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хье мичахьара хьавеана ву хьуна хаар бусулба сага? Бусулба сага шен хьавеана моттиг йовзар, иза бусулба дино лерхӀаме лоруш ду. Вай дара дуьйцуш дуьйна, хьалха а, хӀинца а дуьйцу дукха наьра. ВорхӀе де шен цӀа хиъна вур волу саг, я 15 де цӀа хиъна вур волу саг ялсамале гӀург ву аьнна дехаш. Е иза ма саца дац бусулба дингахь. Къонахчун эхь дан шен ворхӀе де цӀа ца хаар, я бархӀе де цӀа ца хаар, я 15 де цӀа ца хаар яхаш дуьйцу. Дуьйцуций? Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьавеана моттиг йовзар кхин а лерхӀаме ма дий деций, хьан аьлча хьайн сил а, хьайн дегӀал а, хьайн дел а, нанал а, дукхах хьуна со ца везий, иман дилла вац хьо йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза пайхамаро йоху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, со Кинанатах хьавеана ву, ИсмаӀил дезалах. ТӀаккха иза «واصطفى قريشا من كنانة», цу Кинанатах хьа харжа, Къурайш харжа йоху, Къурайшах хьабеана болуш болу нах харжа йоху. Тайпа ду иза, коленаш хуьлий, доккха тайпах хьадогӀуш. Коленаш я-кх уьш тайпана. Аса Къурайша Надир ибн Кинана яхаш хан ву, цуьнгара хьавогӀуш ву аса Къурайш. Къурайшиташ аьнна аларий? Цхьана дегӀара ӀабогӀуш бий иза, да, ИсмаӀилгара ӀабогӀуш нах бийш беций, Ӏаднанагара ӀабогӀуш. Цу Кинана воӀагара ӀадогӀу аса, Къурайшиташ яхаш йолчу ветвь. Цигара хьавеана ву со йоху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «واصطفى من قريش بني هاشم». Ӏабдул-МутӀалиб воӀ Ӏабдуллах ву. Цуьнан воӀ Мухьаммад ву. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалиби да мала ву? ХӀашим ву. КхоалгӀа ву да ву-кх иза. Иза ХӀашим харжа ву хьуна йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу къурайшиташ тӀекъе везве аьнна аьлча, цхьа хьакъоставе дуьйна, цхьа белгалваьккха харжар иза ву хьуна йоху. «واصطفاني من بني هاشم», цу Бану ХӀашим, цу ХӀашим дезалегӀа къоставе Дала хьакъоставер со ву йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен хьавеана меттиг иштта белгалйоккху Элчано, шен хьавеана меттиг Дала эггара дикагӀа лаьрхӀачарегӀа шен моттиг цӀанагӀа йолчу меттигера шен хьавеаниг хьахийцаш. Иза хьадис имам Муслима дийцад. Пайхамар цӀераш малаш я? Пайхамаран цӀераш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчано ший юц: «إن لي أسماعا». Сан масех цӀе ю шуна, йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пхи цӀе хьоьху элчано: «أنا محمد، وأنا أحمد، وأنا الماحي الذي يمحو الله به الكفر». Со Мухьаммад ву шуна, со Ахьмад ву шуна. Мухьаммад яхар хостаме вар яхар ду иза. Дукха хостаме куьцаш шигахь долу долуш, наха хоставеш, хостаме вар, хоставе хьакъ долуш вар яхар ду иза. Ахьмад цуьнан маьӀна тӀе ю. Мухьаммад ву шуна со, Ахьмад ву шуна со, йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأنا الماحي الذي يمحو الله به الكفر», со Ал-Махьи ву со, йоху. Ал-Махьи ву со, йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ал-Махьи яхар фу яхар ду хьуна аьлча, дӀадойдеш вар яхар ду иза. Фу цо дӀадойдер? Лакхана волчу Дала соца керстал дӀа а дойдеш, цуьнан когабетта ийман хьаоттадаьд, ислам хьаоттадаьд, йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأنا الحاشر», Хьашир ву со, йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сан цӀерашха цӀе ю шуна Ал-Хьашир яхаш йолу цӀе. «الذي يحشر الناس على قدمي». Кхана къематдийнахь суна тӀехь мара Дала халкъ хьалагӀоттар дац, маьхьшаре доьна халкъ хьалохкучу хана, со хьалха волу суна тӀехь лохкур ду уьш. Халкъ хьайоху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Ал-Хьашир ву иза. Дала хьан дийне дӀахьалхавоккхур ву иза. «وأنا العاقب», со Ӏакъиб ву, йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьал Мухьаммад, Ахьмад, Махьи, Ал-Махьи, Ал-Хьашир, Ал-Ӏакъиб. Пхи йи цо хьоьхуш. Ал-Ӏакъиб яхар фу яхар ду хьуна аьлча, тӀехьара вар яхар ду иза, то есть шена тӀехь кхин пайхамар вогӀу воцург ву со, йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьал Делан элчан цӀераш ю уьш. Цуьнан цӀераш билгалйоккхучу метте Ӏаламнаха дукха къамел даьд. Уьш цӀераш цхьацца болчу Ӏаламнаха 300 ю аьннад элчан цӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаболчу Ӏаламнаха аьннад 90 ю уьш аьнна, 90 ю уьш аьнна. Цхьацца болчу Ӏаламнаха аьннад 30 ю уьш аьнна. Иштта тайп-тайпара къамелаш даьд. Бакъду вайн хаа дезаш цхьа хӀума ду, хьал элчан цӀераш шина тайпа ю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаъ цӀе ю, цхьаъ куц ду. Куц аьнна аьлча, хӀинца эрсийн меттала шу дика кхетар долуш, эпитет яхаш хӀума дий, эпитет олу-кх, я имя собственное, я эпитет я. Имя собственное, масала ден, я вах Микаэл. Аз ях Микаэл яхаш ву яхац, укхун куцах цхьа куц хьохдо ас. Комаьрша волу Микаэл яхац. Я, масала, цхьа са долуш волу Микаэл яхац. Я Дала шен дика де волуш волу Микаэл яхац. Ас ахьехарш цуьнан цӀераш яле, хьалха хьоьхуьйту собственный цӀе йиций, тӀехь тӀехьохдерш куцаш ду. Иза яхаш ду иза. Иштта хьохийча, уьш 300 йоху элчан цӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца вай хьоьхуьйтуш уьш ю. Элчан имя собственное мала ю? Мухьаммад ю, Ахьмад ю. Хьалха жайнашка Ахьмад аьнна цӀе йоккхуш хинна, Мухьаммад аьнна, иштта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сан цӀераш, цӀераш ю шуна ерш йоху Ал-Махьи. ТӀаккха вай хьоьхудечу аятагахь Дала фу йохура? «وسراجا منيرا», лепаш болуш болу кхерам баьб оха. ТӀаккха Ас-Сираджул Мунир яхаш йолу цӀе элчан цӀе хуьлу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Назир, кхерам луш вар, кхерам тосуш вар аьнна маьӀна ду цуьнан. ЖожагӀатенца кхерам луш веана ву элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Назир яхар Делан элчан цӀарах хуьлу. Башир, Башир яхар кхаъ боккхуш вар яхар ду. Иза а ден элчан куцашца хӀоттийна йолу цӀе хуьлу. Иза яхар ду, иштта цӀераш ю цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа хьадисгахь, имам Бухарис дийцачу хьадисгахь элчано йоху: «تسموا باسمي ولا تكتنوا بكنيتي، ومن رآني في المنام فقد رآني», йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «تسموا باسمي», сан цӀе, иза тилла мега ю шуна йоху, сан цӀе тӀехкалуш йоху шайн дезала. Мухьаммад аьнна цӀе тиллалуш йоху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн дезала. Бакъду, «ولا تكتنوا بكنيتي», сан кунья, кунья яхар фу яхар ду? Прозвище яхар ду иза, эрсийн меттала аьлча. Абу фулан, хьанехкий да аьлла, иштта Ӏарбаша лелаеш иза, пайхамар заманахь лелаяй иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба наха Ӏадат ду-кх иза иштта. Хьанехкий да, хьанехкий да, хьанехкий яхаш. Вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абул Къасим ву. Цуьнан воӀ Къасим хинна ву, хиннавий элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано со сей ву шуна Къасим волуш хинна. Абул Къасим аьлла цӀе йоккхуш хиннай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана дийнахь элча базар тӀе волуш, саг хьакхайкхав. «Я Абал Къасим, я Аба Къасим», аьнна, цхьаммо хьакхайкха. Хьайн Къасим да яхар ду иза. Цхьаьний цӀе йоккхуш. Элча хьа ма вирзинге, цу хьакхайкхачу саго аьннад: «Я Расулаллах, хьоьга луш вац со, дӀа а латташ волчу Къасимга луш со», аьннад цо. Цига аьннад иза элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад аьнна тилла мега ю шуна, Абу Къасим аьнна ма тилла аьннад элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀе. ТӀаккха Ӏаламнаха цуьнан маьӀна доккхуш аьннад, элча дийна волчу ханна ду иза аьннад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элча дӀакхалхачул тӀаьхьа бакъо ю аьннад иза тилла. Элчано шен дийна волчу ханна ма тилла аьннад иза. Иштта цхьацца Ӏаламнаха дӀатӀадехьад, Мухьаммад яхаш цӀе йолуш волу саг вий, цунна Абул Къасим аьнна цӀе лаца мега яц аьнна шена. Прозвище йий, Мухьаммад ву со, Абул Къасим ву со аьнна ала бакъо яц цунна. Мухьаммад яц цуьнан цӀе, масала дуьйна, Исропил яхаш ву-кх иза. Абул-Къасим Исропил аьлла ала йиш ю цо, йоах. ТӀаккха е Мухьаммад аргда цо, но Абу Къасим аргдац цо. Из ши маӀан даьккхад цу хьадиса Ӏаламнаха. Ткъа дӀахо йоах Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ومن رآني في المنام فقد رآني». Со гӀана барахь бӀаьргвайначунна бокъонца бӀаьргвайна ву шоана, йоах. ГӀанахь, гӀана барахь Элча бӀаьргвайна вий хьона, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бокъонца со бӀаьргвайна ву цунна, йоах: «فإن الشيطان لا يتمثل بصورتي». ХӀана аьлча шайтӀана са сурт хьаоттаде аьтту бац цунна, йоах, Дала низ бан бац цунна, йоах, са сурта дуьхьал дулла шоана низ бан бац цунна, йоах Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цига а дийна шин тайпа кхетаде йиш йолуш да из. Цхьа хьал да, масала, хьа а вена хьоьга, цхьа воккха саг вена ву, нах каст-каста дувцаш хӀумаш да-кх уьш. Цхьа йоккха элча вена ву со волчу, оал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀана пайхамар бӀаьргавайра суна, цо иштта, иштта аьлар суна. Хьан куц делла цунна ялнге деш, цхьа йоккха модж йолуш вар из, цхьа яха Ӏаба юхуш. Сибат бӀаьргацар цун, цхьа малх санна, сибат дар цун, вал бӀаьрг бӀаьргацар цун, хӀама бӀаьргацар цун, аьлла, вал цхьа Ӏаьржа бий йолуш вар из. ТӀаккха из Ӏа аларах пайхамар ма чу ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьоьга цо хьадухьал дина долуш долу хӀамо, со пайхамар ву хьуна олий кхин меттале, элчан куцаш тар веце, из хьоьга хьавогӀуш волу саг, из пайхамар лархӀаш волуш вац хьуна. ТӀаккха шоллагӀа хьал да, Ӏа цуьнга хьан вуьцу из, мишта вара из аьлла аьлча, цо оал, де оал, цхьа иштта дена, цхьа гӀийла батт йолуш вара из, цхьа иштта модж йолуш вара из, цхьа, масала, бӀаьргаш, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бӀаьргаш Ӏаьржа хиннад, цо оал, цхьа баьццара бӀаьргаш долуш вара из, син бӀаьргаш долуш вара из оал. Из пайхамар вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Из бахьана долуш Мухьаммад ибн Сирина из аьннад, шен волчу хьа а вена, гӀа тахка суна аьнна аьлча, пайхамар вайна ву суна маьнга, куц делла суна олуш хиннад цо. Нагахь санна, вай хӀинца укх жайнигахь хьоахадаь долуш долу куцаш, нагахь санна пайхамаргара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамара асхьабаша хьадийца долуш долу куцаш тоам беш из вале, хӀа, хьуна бӀаьргавайнар Даьла элча ву хьуна аьлла олуш хиннад цо. Нагахь санна цунна из тоам беш веце, тӀаккха хьуна бӀаьргавайнар пайхамар вац аьлла олуш хиннад. Из бахьана долуш, цхьаккха дича шайтӀана пайхамара сурт тӀехь сурт делац яхар нийса кхетадеш хилча, бусалба саго мишта кхетаде деза? Хьа а вена хьоьга цхьа моллагӀа волчу саго, цхьа моллагӀчу куц тӀехь волчу саго, е хьуна бӀаьргуш вац из, е сибат бӀаьргац хьуна, цхьа пена тӀешкара хьакхайкха хьоьгу из, е юьхь дӀакъайлаьккха я цунна, е цхьа сов лепаш сийрда я цунна юьхь, цунна керт, цунна юьхьа тӀера куцаш холлуш дац цунна. Цо йоах, со пайхамар ву хьуна, йоах, цхьа хӀама, хоам хьабеш ву из хьоьга. Из шайтӀа хила йиш йолуш ду хьуна. Нагахь санна хьуна хьадухьал венар, е хьуна гӀана бара дагахь хьуна хета-хеташ, цхьа убеждение хуьлу гӀана бара, ву-кх ер аьнна. Иштта хьуна из хета-хеташ пайхамар ву аьнна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Е цо хьуна хьадухьал веначу саго хьоьга со пайхамар ву хьуна аьнна дале, шозза. Нагахь санна цу элчангара, цу асхьабаша хьадийца долуш долчу куцашта из хьуна бӀаьргадайна долуш долу хӀама тоам беш дале, тӀаккха майрра суна бӀаьргавайнар пайхамар ву ала йиш йолуш ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхетаде дезаш да из хьадис, хьуна хьадухьал мел дина долуш долу хӀама хьуна гӀана бара хетар аьнна, е хьуна хьадухьал веначу саго со пайхамар ву аьннадар аьнна, из шайтӀано из хӀама де йиш йолуш дац яхар дац из. Элчано яхар да, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайтӀа са долуш долуш долу сибат тӀехь долуш, шоана гӀана бара дуьхьал да магац шоана, йоах элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Из бахьанца хьуна цу элчан сибат хьуна ца довзе, цун куц хьуна ца довзе, хьуна холла дац, къосталург вац. Из бахьана долуш имам Тирмизис яра жай яздечу хана, иншааллахӀ, тӀехь тӀедогӀучу дарсашкахь вай дӀа билгалдоккху дера, тахана укх тӀехь кхоачам бан бу вай. Укхо Ӏабулла бохуш болу некъ мишта бу хьуна аьлча, эггара хьалха ший дӀадоладечу хана, эггара хьалха элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала из хьакхоллуш цун дегӀага дихка долуш долу куцаш дий, масала, лакха вара из, лоха вара из, кӀай вара из, Ӏаьржа вара из, бӀаьргаш мала беса дара цун, баге мишта яра цун, бӀаьрг цӀазамаш мишта дара цун, корта мишта бара цун, пхьарс мишта бара цун, ког мишта бара цун, бурал мишта дара цун. Уьш куцаш белгалдохуш дӀавуллу иза. Уьш белгалдаьхий, цул тӀаьхьа цу элчан оамалца хоттаденна долуш долу куцаш белгалдоккху цо. Я хера чекхволучу хана эггара тӀаьхьа цо даьча докъуш дакъа да цу жайнана глава йий, раздел. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀана набара бӀаьргавар дувцуш. Хьал иза мел долуш долу куцаш белгалдохуш, Ӏа вей, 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 я хера тӀаьххьара жай дӀачекхдолучу хана, цу кӀал дола ду цо хӀинца вай дувцуш долуш долу хьадисаш. Пайхамар гӀана набара бӀаьргавар а, иза дозал а дувцуш долуш долу хьадис. Иза бахьана долуш, бусалба сага эггара хьалха дийна цу элчан куц довза деза. ХӀинца вай белгалдоккхуш долуш долу я жай, унга ла а дийха, укх хьадисашка ла а дийха, лерг дила, цо фу йовх кхетаде волуш волу сага, боху цу элчан сурт, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна хьаькъалга нийса долуш долу сурт хьаотталур ду цунна цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иззал чӀогӀа билгалваьккхав иза. Асхьабаш. Кхаметта цуьнан цергаш тӀекъе долуш долу харш тӀехь билгалдаьккхад пайхамаран асхьабаш, радияллаху Ӏанхум. Цуьнан бос билгалъяьккхай, цуьнан цӀока, цуьнан дегӀа тӀера цӀока, цуьнан бос билгалбаьккхаб, цуьнан бурал билгалдаьккхад, цуьнан кугуш мишта дара билгалдаьккхад, цуьнан тӀаьръюкъ мишта яра кхаметта, я тӀаьръюкъ мишта яра цуьнан. Иза билгалдаьккхад. Цуьнан эгӀазвахар мишта дара билгалдаьккхад, цуьнан гӀадвахар мишта дара билгалдаьккхад, ши тайпа куц долуш хинна ву иза элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза бахьана долуш, иншааллахӀ, вайна Дала тавфикъ лой. ТӀехьатӀайогӀучу хана вай, иншааллахӀ, дӀахо долуш долу хӀума билгалдоккхург таханара дара, вай къамел дуьхьал деш хьалхе яра, кӀеззиг дуьйна цу элчанца хоттаденна долуш долу хӀума, жай вай дӀадуллуш, ханза доцуш долу хӀумаш дара вай билгалдаьхнарш, элчано шен билгал ма дахара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехьатӀайогӀучу хана иза элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьакхоллар мишта хиннад, иза элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала хьакхелла цуьнан Ӏад дихка долуш долу, цуьнан дегӀа долуш долу куцаш мишта хиннад билгалдоккхуш долуш долу дакъа Ӏадийшар ду вай, иншааллахӀ, лакхахь волчу Дала иза элча вовза а, иза веза а, цуьнан суннат тӀехь даха а, цуьнан суннат тӀехь дӀакхалха а иман, тавфикъ лойла вайна. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.